Na sidroe ureuëng geutanyong bak lôn. Oh, nyoe cerita. Na sidroe ureuëng geutanyong bak lôn, apabila istri gobnyan teungoh hamil, gobnyan geutaleuek lhée peurumoh nyang teungoh hamil. Geutanyong bak lôn, padum boh geutaleuek, padum boh geutaleuek. Ka nyan jawaban kan? Na sidroe lakoe geutaleuek peurumoh teungoh mumè. Peurumoh geuh teungoh hamil. Geutaleuek inong geuh teungoh mumè nyan lhée geutaleuek. Padahai teungoh mumè ureuëng inong. Ka geutaleuek lhée. Jadi geutanyong lé ureuëng, "Lakoe lôn geutaleuek lôn teungoh mumè ku, geupeugah geutaleuek lhée. Nyan padum boh geutaleuek lôn? Padum boh geutaleuek nyang keudum rhot?" Man hana ibela lé aneuk miet lam pruet. Mungken droe jih han jeulaih iba ibela mai. Pakon ék jeuet keu meunan? Karena na ureuëng peugah, ureuëng inong mumè nyang geutaleuek lé lakoe lhée, han rhot lhée. Padum cit rhot? Dua. Saboh treuk pakon han rhot? Ipagab lé aneuk. Na rumpok droe surah. Ureuëng agam geutaleuek peurumoh geuh lhée. Kutaleuek kah lhée. Padum rhot ban lhée boh. Nyoe ka dawa, teuka lheueh taleuek biasa ka teulah. Peugah hana sadar keuh. Mumang macam dumpitam, masyurmut tanyoe kaji. Teuka lheueh teumaleuek. Anggap peugah ilôn hana saboh jih hana kutaleuek. Karena bungéh kudat that ka keujeuet keu kutaleuek. Hai cupo, nan tan ureuëng teumaleuek di teungoh bungéh-bungéh. Hana mungken ureuëng geuteumaleuek teungoh geuculok-culok lincah. Teumaleuek di teungoh paké. Karena taleuek nyan ka ipeulahé lé Iblih. Ipeupake geutanyoe. Na ureuëng geutaleuek peurumoh geuh lhée teungoh mumè. Padum rhot lhée. Tapi na ureuëng peugah hana rhot lhée. Nyang rhot dua. Pakon rhot dua, saboh treuk pakon han rhot. Ipagab lé aneuk. Sabab na aneuk lam pruet. Kutaleuek kah lhée. Nyan han rhot lhée. Nyan teungoh mumè berarti saboh dua boh rhot. Saboh tinggai. Pakon ata jatah nyan. Na tom nak beuet ureuëng nyan. Nyan soe peugah, rhot dua tinggai saboh, lakoe nyang teumaleuek bunoe. Karena geupeugah gaya na geurumpok huköm, geupeugah itu jih, meunyoe peurumoh teungoh mumè, tataleuek lhée dua rhot saboh, ipageue lé aneuk. Nyan makna ka teulah. Reuncana meunoe, neuk woe lom bék payah peucina buta, nyan ban hawa. Mita cara beumeunan, han. Jadi huköm teutap teumbus. Ha, man jeuet teumaleuek teungoh mumè, jeuet. Na ureuëng peugah han rhot taleuek gob, rhot. Man hai peutheun lé aneuk, kiban nyan peutheun jima buih lé turi. Aneuk nyan lam pruet muma hai beutôi. Han meukaleueng, sabab nyan na ureuëng peugah, tidak jatuh talak kalau istri lagi dalam keadaan hamil. Nyan kon. Rhot taleuek. Cuman taleuek nyang teungoh mumè nyan brok that. Meuilanya that. Bék rôh, bék rôh bak geutanyoe, bék rôh keuluwarga geutanyoe, beutôi-beutôi. Berarti kesimpulan, ngon sabab hamil tidak menghalangi jatuhnya talak sesuai dengan bilangan yang diucapkan.